Allah subhanahu wa ta'ala horiha faaftahege maccavves emme bodu kurawwa faafa ade emme bodu aniya verikan bimmatiga insanaka korabe emme bodu faafa e faafa kora mihunna suwaruge haram vegenda ade e faafa kora mihun tawbanu e maru ejjekam gawanama naraka daima demi onnanche e faafa ade shirku korun nahi kurevigenwa bodati faafata. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ad alumni miyadu mifasha silsila ki bodati faafata bayan kora silsila egotum mi silsilaga kuriyan hore batago terega Qur'ana sunnatun sabitwa eki bodati faafata ka behe kor ta'arafek kor khulasa gineste vegendan egotum miyadoge mi baga fortama mi badalani Allah subhanahu wa ta'ala horiha faaftahege maccavves emme bodu kurawwa faafa ade emme bodu aniya verikan bimmatiga insanaka korabe emme bodu faafa e faafa kora mihunna suwaruge haram vegenda ade e faafa kora mihun tawbanu e maru ejjekam gawanama naraka daima demi onnanche e faafa ade shirku korun Allah subhanahu wa ta'ala ya ehem farate effada korun e komme gotakun kamuga vieses hamekan budan alukan korawa hakenun yaki e Allah subhanahu wa ta'ala korave ebbes alukam megga ehem ebbes farate ebbes manegga baver kormaki ehbe shirku wata man Allah subhanahu wa ta'ala ge rububiyyatu ge himene ebbes kamegga man Allah khas wegen wa ebbes kamega ehem ebbes farate baver kormaki ehbe shirku wata Allah subhanahu wa ta'ala dibegen wa ismu fulutaka sifa fulutuga ilaha ehem farate evvarko baver kormaki ehbe shirku egotung Allah subhanahu wa ta'ala min ebbes kotaka shirk kurmaki mi bodete faafta go terega himani emme bodo faafa man nabiya sallallahu alaihi wasallam kam genu rakka terekan waragina hadis tege bayan ko debba fe man Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ga wahi korabani innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar hama kashwarun Allah sharik korami ha dannashe fayhama kashwarun Allahu emihage macca suwaruge haram kore ade emiha demi onnan tanaki ei narakai ehkam mekamge berwerikan engigen ebade Allah subhanahu wa ta'ala ehngate ga wahi korabani inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah subhanahu wa ta'ala shirk kora e shirk ge faafa ilahu nufus sawai ilahu irad kora wa kam gwanma ehem faafa tafus sawai manek wakkan ko foti wata magu feri foti wata zine ko foti wata bangura boy foti bifada faafta kin man Allah subhanahu wa ta'ala irada kora wafi kam gawanama e faafta fussawa faane faharega tawbanu maru kam gawieses ehen nama shirku ge faafa ke nufussawa bodo faafai em rasul sallallahu alaihi wasallam bodti faafata haffa bayan ko de hadis ka em fartam bayan korabani al ishraku billah man Allah subhanahu wa ta'ala hen farate shirku korun hala koroni faafata bayan koraba hadis ka nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis korabani ijtanibu sab'a al-mubiqat hala korwa hafafat ya min duruhi liwashe qala ash-shirku billah efo hadis korabani Allah subhanahu wa ta'ala shirku korum duruhi liwa ehemma shirku kimi waran norakka kam shirku ke terega bodu shirku koda shirku himene mi debe kesmi norakka kam bodu ham de bodu faafa ekam duruhi liwan je kam mi दुआ कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला इस्लामी उम्मत अलमन दरफस कोले कि एक शिरक के एम्मे हा कान कम दुरहल को दिनो अलमन मिन्न कि मैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला के तौहीद तहकीक कोरा बायकम गलबुं वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।